Yeah, I need some fruit. And usually digest pretty quickly. One, you really wanna You don't even need oil. You think it doesn't stick? Ay, ay, ay. I think they stick together Answer is equal to Yeah. 381. With the size of other pulley of the weight. That pulley is of Artichokes, the onion, I think, the all the blood. Very nice. Ooh, good idea. You can blend half of it some. But I was like, let's be Yeah, let's see how. it lands. Straighten if I go to a shop.